got arrested in high school. Not really arrested, we just spent the night in prison. We just spent the night in prison back in high school. So it's me, Autiamo Costa, Treasure, and I'm not gonna talk about the story itself because we are good with the guy that we had a problem with, and I don't want to bring that stupid things back. So this is what happens. Something happens, and it involves kubetana, and some people got hurt. Someone got hurt, in fact, and yeah, it's just the three of us. Dimu, Costa, Treasure, right? Ukuta was there, but you know, I was deeper because that's the sale, obviously. So we get home, siko to Brazil. We go to Gagwe the next morning. So I could mix it like we're doing grade 12, pay in mind. It's around from February. So I could mix it that time. So we go home, right? We wake up the next morning. Hey, start on WhatsApp. Hey, Costa Ryan is calling. Treasure Ryan is calling. And then a few moments later, like not a few moments later, sorry, at around about 8, 9, I'm getting a message of mix it. Kota, I'm not the minister of no police. P is calling. As young as calling so say suspicious already came over. Yeah, yes, and then ndivuye ke mna ke because lo muntu besinengxaki naye before kubekho ingxaki ebebalisa about how much he loves me and everything like that. Not no homo, like in a proper kind of way, like yo bro, I look up to you, what. So I'm like, I have no prices and detail man, I am michilo yathia ncane. Hey, yani man isinga esikolweni na le mini ke ingene message babefuna namarhati, yabo funa kwethu ngamarhati lihambe ixesha kuthiwa ukuta makabe witness. Kodwa ke ngoku yena kuzafuneka athethe story. Kodwa akasazi story because betipile. Mnandi ke kodwa sichaze story sakhe, yabo? Andizuthi bakwathini but kodwa sichaze story sakhe. Then the next day, John and I had a coincidence the next day. The late no Treasure because it's like Ginsberg, so it too. Costa, I think I had a t-shirt at that time. It's late no Treasure. And as we are going inside the gate, Costa late. Hey, I tried to figure. I didn't planning. It looks like we really had planned this. Singen. Yeah, singen. Asifika niwe imigcini sizamngena kamande eclassini baqala ukuthi siyangena kuthiwa nina noma i3 man apha sisemva so i3 kuthiwa nina noma i3 man apha thandazelana apha front bethu abafaza kuthiwa amen agqibo kuthiwa amen kuthiwa masithina I think kodwa masibeke ibag ngathi abeke ibag se-ofisini esibeke ibag se-ofisini basifika e-ofisini hey kamarhata apho yawo khona lo mjita apho bekwenzekele ingxaki nayo yabo hey ngeke ngomjita urongo manje urongo nyanyana ebusweni yabo so that was really bad. And so what happens is we move we moved to we moved to a classroom talking about certain bags. So we are instructed to go fetch our bags at classroom. I'm sorry man, so we're instructed to go fetch a bags to a classroom, right? We go to a classroom. But no man, nothing's gonna happen. We do the young in the right. Fine. It's safe. This is bathroom. As there's admin period of 15 minutes because of school. I don't want to name the school. You know, I don't want the name to be one way Atiban or because it's done from the Yes, you will know. So open up way to smooth you inform.
ophuma kodwa ndiyaqhamba apha kwi-corridors yabo bajawu silalela ngamarhani senamachama ndikayazi mna that day sizawulala ezidixweni simuve siyongenela nikeni siyongena ezimotweni sifika elanikeni kuthiwa hayi sukhwela bhaki ukuthi gqi ilaniki imoto encinci ke i-private car yamarhadi iNissan ndilibela iNissan ntoni khona eziNissan kodwa yabo khwela iNissan ofike umupolisi esilamukeni epolice station nexa singena umuntu okhuza ne-uniform yabo siqaqala ukuthi siyangena siqini irhadi yabo elipolisa eli lilandikile cabala lifunde eBreyburg ndiyazi noba ngukhosta kanye ngutreasure lunxiba iblazer kodwa khulula lo bhaji lojonisa isikolo sayithu thina apha yabo khulula umfowethu thatha izinto zethu fakwe iminwe ngoba kuthiwa masilandiki basifone nanoba kwaqala uCosta neyifamily kaCosta inowari wonke umuntu lo Costa consent wenxebeni lingitreasure uqala wenxebeni mama athi akangendawo yena nihamba nibetha abantu baba angendawo nana uzibonela ngqondo I don't think it's not the exact words but it's something of that caliber and then also iOLED now OLED nalo ndelifonela OLED endiyabanjwa apha wathi unonqaba ndizithengisele insurance unana xesha lobubhanti wathi tu naqonda ziyaduma foleni time ndiyabanjwa uphi ndibanjwa la kwi-police station okay sure katsho nobuyeza katsho noba nonqo ziyaduma yabo nyhani man andigqiba drop ifone ifemeli kaCosta engathi yama ngekhwana ezintathu madoda nasiye sobathathu ke apha ke yabo asizela nam thina nanko umuntu okusizelwayo yabo basizela umntana wabo bona hayi uCosta ngale ifemeli kaCosta exesheni udiqe umakazi yabo qhamakazi namboxolo naye uzosichekisha uba wenzeke ntoni angakazi ngathatha lale ngani benami umakazi yabo tiqa ke ngoku oledi kaTreasure time kaTreasure umakhelwane wabo time kaOnke nanoba mhlawumbe abantu ababukeleyo bayamazi Onke Stisha time kaOnke wama netime lam bamba netime nelami time kungenwa apho ngapha lapho nayibona khona basawulala ndangixelela ndabona njalo kuyalalwa fika ulandika time aba banithetha ngabo they get there and after that thetho niyo time kaOnke mabandithu Treasure ulapha naye and sibanjwe ngo-8 ekuseni esikolweni yabo kungo-2-3 ngopayment nganethemba lo 4-5 basakugoduka utama ngobuza umabhodi mabhodi uphu Onke uthi umngane wami kayiqeda hayi yokugqibela waguga ngeke kwabantu abadala uthi umngane wami waqonda hayi yokugqibela but kuze ngibone mna basiyalala bathethe nathi abazali abayalayo bayale abalarhayo like abayenza ijoke bazothi time ngathi ngenilungisa madoda nizawulala qona hayi nobe uyadlala mna niyathanda nojoka kutime nobe uyaziqhulela yabo bahambe ashiyeke yedwa time ncokola nathi soyi-3 avuvanga amabhuti ngaphaya silibela basabeshiya abantwana qona idomile siyalala asalala bro zaqala siyalala bro kodwa manje uthatha indima bra nento zolala ananoma niyayazi nala matic green ingathi ekarati ingakanana
sayothatha ezaweyi sazomdlalisa Mendeni. Hey mine ngeligumbi eli yabo nje iligumbi nanti ayitholet izipholele pha. So ba umuntu ufuna ukwenza into zakhe uzenza pha yabo bayafuna ukuzambukela. Yey nyani man thatha ezinye xa siyothatha ingubo zincangathi zezangubo zibrown ningazazi noma ndizawuthi zezantoni zezangubo zibrown ezibhikileyo zinemigca ayikho brown man zigrey dark grey nemigca mhlophe ezawe xa uyivula incangathi kusanjelwa ngumzimba noma incangathi ntwana yasibulala ngezwethi yabo sasike silale ngemulanika ngeuniform lesinxibe uniform every time kuchinja shift ufika basebusuku ampolice afuna kubane khuzwa ngubani ngeuniform nenze edot noqala eqaleni ubalisa yabo hey ngizobona ke ngokuba nyanyani start ezingubo ke siqinise noqina ngqondo wasiyadetain apha sichayiliswe sithini singene ke ngokwegumbi basawula ngifuna ukutya sisonke sibrown neti nisike isonke sibrown neti sasitya kusasa ebusuku kwathi igqisupa ngathi sisitene yo abathi dada xoka ndayitya wena wena ndayichitha but then because that ichitha kwami lo ayiguqula yathi blo yonke ngqondo uthiwa ngane ngomuntu le like super qinile iguqula blu yabo yani masingayitshele soup sitye nje sonke siphunge yabo polek wale man phanga le 10 9 and lazi amaxesha pho ndiyathekelela nale kaka ndithethayo sorry ale pha amaxesha ndiqonde kodwa ngoku yabawela endlini encinci ngoku lo madoda la ya ayithinga baba ndoqala ngibona kanhlisa iblock ayibona kanhlisa iblock ala futhi liphanda aqoqi futhi atwazi prize la phela dibambo ndayivalele yabo nasi simanga ke ucosta akakwazi ulala self cost jonge phezulu konbheka umuntu lapha ecambi kwami treasure le yedwa apha ngezantsi awusothuka bheke ucosta uthe yabo azondiceka ulandike ucosta ayondiceka ucosta bayila like athi mame xa ndimamelayo thina utreasure utreasure yancwila madoda utreasure yancwila njani sithi sibanjiwe ubuphupha ngentombazane njani nale ndoda injani le ndoda sithi sibanjiwe ubuphupha ngentombazane asilale ngamnamsebenzi kuse yabo ekuse akusile sathi zayo nkenge ngokwe waiting cell yabo waiting cell silela ubusuku kwakhona enye ishita engcono ubusuku obubonke kwelinye igumbi sikole simince ngakulinge into sayohlala nezichep apha yabo nyani man anzekelo uvuka kusasa senza neevideo sinikwe iifowuni zethu ke yabo sithathwe siwe ku-waiting cell khwele ibhayela like legqume indawo yababanjwa yo kwisegqumeni ufike entakeni khona nomuntu wasentakeni usekhindi emstam kufika entakeni nyani entakeni singene kule waiting cell sifike sidibene ke ngoku sibala iqelana and ke ngoku simincele ba kungafiki ezisuka komasolitsha komalungu because zifika apha zizidaleni ke ngoku mna ndizilethela ngebhatata fisi yam esikolweni ezi zinxiba elandeka i-John Craig nentontoni eziduru ezihlangu ze-Crockett and Jones nento enzisekakela nyani man thithi sisahleli yabo qobe ezifestileni ncane ngawo ube sikhwazo Chodyana bafongwe nyoxhuma
ngathi ayisila bendimi leqaba sika ayina sifike sothathwa ke hey umsayino ke into zisayinwayo esiphumi sinike date yokuqala ngoku siyayidiscussa thina sazi uba kwenziwa njani so siyayidiscuss uba sokanye noba kuzakwenza ngayo ehlobo yemadoda hey nasi isimanga sinala nto thina accuse number 1 mayendibethe kakhulu accuse number njalo so mna accuse number 3 engqondweni yethu treasure ngo-2 1 ucosta yani wasifike sime yabo sime kule podium ke yabo Thomakomosi yabo Thoyana Landika George anyani siya pha fika wethu pha sike sesi-organize thina mosela shop bakhala imani kahle sicela u-accuse number 1 kuthiwa treasure Mafomosi yakanake yogqibela yani sike sipodium ningakanana mose sibathatha esini treasure nagudla ayiqaleni so accuse number 2 Thotyana nathi bayaxoka tsho ngaphakathi banjani kwaste nguye owenze ngani izo njani nyani man ibambela apha yabo bengikhoste accuse number 3 because I'm accused number 3 hey sizayithini lento so ngizinto ziqala kumtreasure mos and sizixele pho mna ndizixelela ndazo costa ayicinga noba ngabana mabhuti ba uthi nje sibuza uba ezi zinto sazibuza ndizawuthetha lena ayithethayo andikhathalanga noba yintoni le nto ayithethayo ndizawuthetha lena ayithethayo kukhale ndizawufuna igqwetha okanye ndizawufuna igqwetha ndinalo igqwetha okanye ndawufuna le state accuse number 1 at umtreasure ele state yasole ba yiloo ngoma accuse number 2 Thoyana ele state kodwa ndizawufuna itoliki treasure sayifuna because no umhluku banguwe wokuqala ka so but all in all after that saxoxa ke until the case was dropped. I don't want to dwell kakhulu on the details of the case because yavalwa and also I don't want to open up a can of worms ngento esayincokola but yeah we are legends man. We once got arrested in high school. Grade 12 sayophola nge-uniform sayongqina please don't forget to subscribe. Like I said, there's a lot of things that are coming. We have a podcast on the way, we have a vlog on the way, so there's pretty much a few things that we've got backed up. We still need 12 more subscribers before we get to 100 subscribers. I know but it's something that's worth celebrating. So please assist us in just getting that 100 subscribers. We just need 12 more subscribers and then we make it.